АвтоВАЗ пӗрлешӳ хӑйӗн тытӑмне улӑштарасси пирки, Шупашкарти автовокзал ҫуртне тара парасси ҫинчен эпир сире иртнӗ кӑларӑмсенче пӗлтернӗччӗ. Контрагента палӑртассипе ирттернӗ конкурс вӗҫленнӗ. Вокзал вырӑнне малашне мӗн пулӗ тата автобуссем ӑҫтан ҫула тухӗҫ? Кун пирки Алина Сусметова пӗлтерет. АвтоВАЗ пӗрлешӗве Шупашкарти икӗ вокзал тата ытти хулапа районти 17 кассӑпа диспетчер пункчӗ кӗрет. Вӗсенче пуринче те ҫывӑх ҫулсенче улшӑну пулмалла. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем Шупашкарти тӗп вокзалта иртмелле. Ку ҫурт суту-илӳ вырӑнӗ пулса тӑрӗ. Хуларан яла каякансем кунта хӑйсене кирлӗ тавар туянма пултарӗҫ. Паян шӑпах кун пирки федераци сечӗсемпе калаҫу пырать. Канса кино курмалли залсем те пулӗҫ. Вокзал йӗри-тавра тытнӑ картасене илсе пӑрахма палӑртаҫҫӗ. Автобуссем хӑнӑхнӑ йӗркепех ҫӳрӗҫ. Халӑха турттаракансем те ҫавсемех пулӗҫ. Вӗсем паян ҫитмӗле яхӑн шутланаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнап. Чӑнах та, частенько яла ҫак вокзалтан ҫӳренӗ эпӗ. 36 ҫул хушшинче нумай ҫӳренӗ. Малтанласа ҫак вокзалта халӑх нумайччӗ. Автобуссем те пысӑккисемччӗ. Ҫӳреме те лайӑхчӗ. Юлашки вӑхӑтра чӑнах та мӗнле каламалла? Ҫынсем, халӑхсем ялсене сахал ҫӳреҫҫӗ. Автобуссем, маршруткӑсем пӗчӗккӗ пулсан та нумаййӑн лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа мӗн калас килет? Нумайӑшне халӑхӑн хӑйсен ҫӑмӑл автомобиль пур. Ҫав ҫӑмӑл автомобильпе яла ҫӳренипе вокзал пӑртак пушанчӗ. Торговый центр мӗскер тӑвасшӑн кунта? Эп илтнӗ ҫак сӑмаха. Туса хурсан лайӑхрах пуль теп. Ну, юнашар илтрӗм, что кунта ҫӗнӗ пӗчӗкрех вокзал тӑвасшӑн. Тӗп вокзал ҫуртне суту-илӳ центрне ҫавӑриччен малтан ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Шӑпах ҫак вырӑнта ҫӗнӗ вокзал пулмалла. Вӑл 506 тӑваткал метр лаптӑкра вырнаҫать. Ҫӗнӗ ҫуртра билет сутмалли касса тата ҫынсене кӗтсе лармалли зал пулӗ. Ҫӗнӗ ҫурта вара ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫӗклесе хута яма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Сергей Копеев.